Bukhuk parisa rupini donsakma para class 12 pori dongnai telemra amsai khomjak. Kabangma imang tuyei hayungo asai phaimani phiaba abo tuyo kosok ma hai ngi tongka. Tamni hinba buni sak hamya tabu thongoro kalaijak. Najak basuka rang puisa jaga sampoti kosok basuka phiaba sak hamai manjayaku. Naisingi tongo lukurokni subamung kisa sukda mano honai. Abani bagai bini ma bini babu bini toisong mokol mukti kepleng. Abani bagai lukurokno kobokku hadi sing bobono nailen subalayan joto mansak cini buku parisa hamai basana uthung